Ya, lepas. Pasangan sampè' nomor pètto'. Haji Paidi. Bukaduh, PDAM Hoki Barat. Putri Mona Lisa. Kita saksikan permainan sapè sè tello pasang. Halus, ghulèpon. Atèngka mèter polè. Ayo, tèngka. Tello pasang sapè. Sami-sami. Ngagungè pelanggaran. Ayo, tèngka, tèngka. Ayo, ayo. Yo, diperhatikan. Para pejoki. Cokok dua orèng. Cokok dua orèng. Tello' orèng sareng pejoki. Saka'dinto permainan sapè sè tello pasang. Pasangan sapè nomer 7, Locer tanpa oli. Haji Paidi Bu-kabu è Mongking Bârâ'. Parlè kaghâli pasangan sapè ka'dinto ngabidi berangkat. Nojjhuni dâ' pintu gapura, ka'dinto tadâ' pelanggarannèpon. Maso' kalabân aman, saèngghâ tadâ' potonganèpon. Pasangan sapè nomer 8, Putri Cantik Bapak Angkat Batu Putih, è Mungking Tengah. Pasangan sapè ka'dinto ampon sami-sami kaoladhân. Di tengah perjalanan, sè pangdâlem ka'dinto melintasi garis pembatas otabâ neddhâ' lèn sakalèyan. Saèngghâ dâri ka'dinto ngaghungè potongan lèma'. Putri Luna Maya, Bapak Munasir Pasian è Mungking Tèmor. Ka'dinto sami di tengah perjalanan sè panglowar ka'dinto neddhâ' lèn sakalèyan, saèngghâ dâri ka'dinto jhughân ngaghungè potongan lèma'. Ngèrèng Bapak Munasir, Bapak Angkat, sareng Bapak Haji Paidi, ya, alaikum.